Good morning, good morning, good morning, my Nikita's family. You're welcome to my YouTube channel. This is your girl Diamond Nikki in the palace. Oh man, I want to thank everybody that has been subscribing to this YouTube channel. May the Almighty God bless you, bless you, and bless you abundantly. Everybody that has been commenting, everybody that has been dropping their likes, God bless you. You will never lack. Amen. Amen. Today I have so many things to talk about, but first, I want to wish my sister, my beloved sister, happy birthday. God bless you, God bless you, and God bless you abundantly. Today, oh, my topic for today na about hypocrisy and music industry for Cameroon. I'll be very brief for talk about am. Some of we dey over misquote the meaning of hypocrisy, and we don really keep or gather people dem for our heart because say we think say dem be hypocrite. I go talk concerning this thing for concerning Facebook, social media, and everything. A lot of people don talk say this one na hypocrite, you one na hypocrite, you one na hypocrite. Who be hypocrite? I go read who be hypocrite for here. Then I go analyze am my own way. Hypocrisy is the practice of engaging in the same behavior or activity for which one criticizes another, or the practice of claiming to have moral standards or beliefs to which one's own behavior does not conform. Okay. Hypocrite na person wey dey pretend. Hypocrite na person wey if e talk your name for here, e come for your front come laugh. That's a hypocrite. On social media, I wan state the thing make e be clear, especially on Facebook. No man, except say no, you make yourself make e be hypocrite. No man no be hypocrite. You know why I talk so? Everybody dey go under everybody e platform as social media be concerned. E get people dem wey dey share their video for social media, but I dey go under their platform, I dey comment, I dey like. Whether you get problem with A or you get problem with B, it does not concern me. Your saga or your vexation with A or B, I dey go for under e platform, no concern me. E no get nothing for do with me. Yes. So na the obvious that wey I dey state am for here. So when person dey call people dem say hypocrite, you one na hypocrite, you one na hypocrite, e no mean say you dey go on that man e platform go comment, like and share the video. No mean say you be hypocrite because you get problem with that person. So therefore understand the thing. A hypocrite na man wey go kill you, laugh with you. A hypocrite na man wey go talk bad about you, laugh with you. That's a hypocrite. I be man wey I study people. I did a lot of psychology. Una forget, I did a lot of psychology and I dey talk this thing now. So some people claim to be very good, honest, self-serving people dem wey dey serve the people, wey dey be very big time hypocrites. Na dem, when you too much inculcate that talk for your heart, say this person na hypocrite, that means you are a big hypocrite. When you over shidon, you think say this man na bad man, this man na bad man, that means you are a bad person. I'll quickly go for comment section thing. Mama Talaku dey talk say, I see your post, I see you on people's comment section, you say this, you say that. When you're abusing me, you're there. I talk the talk. No ever judge person for your heart because say you see for your enemy or person wey you dey saga with e comment section. Everybody dey learn from everybody. No man for this planet Earth or inside Facebook, social media, so far as I'm concerned, will stop me from going to anybody's comment section, whether being gossiping or whatsoever. Yes, because one thing wey I know na say you fit talk some sweet talk for there wey I see am say na me that wey you dey talk that talk for. I comment where you don really talk true. Then you now, because say they talk about you for the front, you come for the back and see my name for the, you talk say, hey, that person na hypocrite. Or, hey, that person dey waka comment about me, dey talk about me. Lie. Do not think about people negatively. No ever. When you think about people dem negatively, na when na you be the negative person. When you think about person in comments negative, na you be the negative person. Hope say I make myself clear concerning the comment section thing. For social media, wa world for social media be very small, especially 237. Our world so small. Where you go see like one person under 10 people their platform. Yes. You see like one person under 10 people their platform. E no mean say that person no like you. E no mean say that person no ever be a fan. Or e no be say e no be a follower. I fit be a follower, but I dey receive sense from different sides. Coming to music, wetin, saga and all whatnot. No be na Grand CY International get for come wake up una membrane dem. Say, una get for grow una self, 237 musicians. No be na CY International get for come wake up una for sleep. Una be don get for know this thing since. The one una waka make saga go up, saga come back down. I no see any reason why una get for dey do the saga in the first place. I no see any reason. Una get for just shidon, una work on una self. Una work on una self, una follow God. He go give una that grace. Person fit wey no know how to sing, but he get grace for go far and wide. The way Grand Dive talk am yesterday for a platform. Person fit be wey he no bad, he no bad dance, he know everything about music, but he no dey go no side. Na e grace, na e own section for grace that. Mo no miscut this thing. Some of we, this our musician dem, we don over shidon, we inculcate plenty plenty thing dem. Kosi na this, Chi Cherish na this, Stanley Elo na the one. Una work on una self. Una work on una self. You wan hear some musician go blow today, blow today, blow today. Tomorrow you no see again. You know why? He deny for work on himself. He dey inside look na different man. How wey he go for some concert, they talk say na he be the only Cameroonian musician and so on. Work on yourself so that they go see you. So my mami, so my big mami be tell me some talk sometimes, so wey I go tell una. Nobody go want for be identified with you if you're a failure. Nobody go want to be identified with you if you no dey make am, if you dey remain for one place. Una try for move the music thing, make e go far and wide. Una no leave am make e circulate for Cameroon. Mo I be frank, eh, you see English, I'll talk English. English dey so, even if you go any country for this world, the first thing is, even if you don't know their country, they'll ask you, "Do you speak English? Do you speak English?" They will not ask you if you speak French. Some of una dey do do Cameroonian musician dem, especially the one that dey comot from Anglophone area, wey una dey waka, una dey play that music dem for English and French. Wetin una wan show? Una wan show we say una be more bilingual than we, the English Cameroon. We no fit get a simple cultured music like the witty minstrel music. Normally, no. Una must shidon, eh? Una play for English, then una play for French. So that make dem know say una be Cameroonian dem. You guys should grow up. Work on yourself. Una forget that thing there. Any man like good music. All man like good music. You cannot take away good music from people's mind. You cannot take away good music from the people. Everybody loves to listen to good music. So why not work on yourself first? Try to see where you're going wrong. Fans are talking every day. I know that people must talk. Fans dem dey complain every day for una. Fans dem dey talk about una every day. Una see place wey una dey fail. When una see place wey una dey fail, una go sidon for una private section, una private time. Una work on una self. Una no leave am make foreigners dey begin dey laugh at, dem dey laugh at una. They laugh at us. When they laugh at you guys, they laugh at us, the Cameroonians, because na una dey represent we for the world. When they laugh at you guys, they laugh at us. See this Nigerian musician, dem dey laugh at we, una. Say you guys don't know good music. You guys don't even compare. You don't even have to go and compare. You have to work first on yourself. Then you see how your music go blow. Because even white man wey I dey for here, white man dey listen na Nigerian music. Una like for even promote, promote no be na scam. Promote your own no be na scam. But some of una, una no ever dey see whether una fan dem dey be na how o. Una no ever get concern for una fan base. Na your fans, I don talk this thing several times, go lead you to where you dey go to. Na your fans go elevate you. Na your fans go bring you glory. If you're not loyal to your fans, my dear brother, my dear sister, whether you blow like how, nobody will look at you. Be loyal to your fans, so be loyal to your fans. If somebody say they love you or they share your video, even go there and even press love. That thank you. Those are manner of thank you will give a lot to the community. E go make and a person go want to share again, share again, and share again. E go give that person that heart. Say, ah, wetin Miss Sherlock can press like for my video. Na una fans. So please, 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 and please again, enough of all this drama, saga, blah, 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 and so on. You guys should work on yourself. Know what you want. Work hard so that people will be identified with you. Yeah. If you want people to be identified with you or praise you or give you that praises, appraisal, then you have to work more on yourself. You have to be who you want to be. You have to go far and wide. Don't just be stuck in Cameroon. Yeah. I'll leave you guys for now. Please, up to now, if you're not subscribed to this YouTube channel, I beg, go down, oh, subscribe, oh, and press that notification bell for more updates. I beg, I beg, I beg, I beg. Cameroon music is sweet. Na the way we Cameroon will take am. Cameroon music is sweet. I'm not saying that Cameroon music is not sweet before some bloggers will start talking. Cameroon music is sweet, but you guys have to work on yourself, and you guys, Cameroonians, you guys have to love what you have. Love your music. Then I see why international get can open una eye before una start know talk them about music. See you when I see you. Love you guys. Mwah.